Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái ókkol? Onora gom asó né? Alhamdulillah, mui gom así. Acá gorí de onora beggún gom asó. Te aijja onorar muúntu bicí zoruri asé faiccóm. Acá gorí de mui onora beggúne cúndor gorí fúniyóre video oinno mikká sharing goríba. Mui óilde Mondur Doina Háñcrota Moloi Rahmatullah sábor fua, mor nam óilde Háfez Muhammod Anis. Toi ehón bicí problem óiye de ki óile, zibá añárar Mondur Doina Udómor Cékul Hadis Moulana Jubair sáb, ibá ekkán message duniyar muúntu niyolai diyé, modorasalla kessú sandar babote. E video yián social media mazé viral óibar fúañti fúañti hodún maincé híbare attack goríyore, galagulic goríyore aiccé. Yíanor mazé bicí manúic naras óiye, baade híbayó naras óiye, fúañti fúañti añára yó naras óiyi. Tarfore de asé, uggúa manúic Moidana farar, Háñcrota Moidana farar, híbar bafor nam óilde Sále, manúic híbar nam óilde Moulana Ali Juwar sáb, Moulana Ali Juwar. Híba táke de Saudi Arab. Kessú añára group bañdí musáda goittám, uggúa Háñcrotar musáda group buli group accíl. E groupor mazé añára oboniyot noó, musáda groupor zimmadar zibá asé, ibá loi aññí loi kessú matamati óiye. Zimmadar íbar nam Hólifa Bocór. Ibá loi aññí loi kessú yar der mac age matamati óil. Hé yíanor mazé híba yó ar no mate, aññí ar no mati, mamela bos fúrai giyé, settle ói giyé. Tarfore de asé, zibá Sáler fua Moloi Ali Juwar hoór, Saudi Arabor mazé táke, aññí táki de Malaysiar mazé. Tarfore de asé híbaye añár ekkán sóbi loi, ekkán tuittó gottí loi de duiyán sóbi, duiyán sóbi loi, baade asé e Moloi Jubair sábore galali goijjé e message yián loi, híte ekkán húde zubane message di, manúic ibáre dóro, ibá Malaysiar zobinot asé, e manúic ibáre dóille folana ta Moloi Jubair sáb tarare galali goijjé de, iín noli aibó. Iín ibáye diyé de, eén hoi social mediar mazé viral gorí diyé. Ibáye ducmoni hísabe. Zibá Sále Ahmodor fua Moloi Ali Juwar hoór, ibá loi aññí loi honó talluk nái, mui híbare no sinóm, híbaye more no siné. Híte rangane, halane, dólane, híte more no siné, mui yó hítare no siní. Híbaye eén ekkán tuhumot lagai diyé mor uore. Híbattí kena uddár goittó mone accíle, ó musáda groufor mazé ehón thiañ foicá no uçér ar. Musáda group zibá asé, Háñcrotar, híbar mazé ar thiañ foicá no uçér, maincé thiañ foicá no de. Yíanolla buli group báñibar ottu óiye mottor, ibáttun guccá uçí mor uore kena uddár goittó mone óiye. Yíanolla buli Moloi Ali Juwar zibá asé, ibáye húde zubanor message di, Moloi Jubair sábore galali goijjé, e message sán di, mor diyán sóbi loi social mediar mazé sári diyé. Te manúic ibáre dóro, endila endila eén hoi social mediar mazé sári donor fore maincé fúni mor loire kessú udóngor fúañijja fúañi, ekku mati monna baijjí contact gorí aiccé, sóbi ki faiyóre. Tarfore de asé mui bála de bura híbare buzái diyóm, galali goijjé de voice diyóm, mor voice diyóm. Só tuñí, voice galali goijjé de yían loi, mor voice loi, ek dhoilla ne só. Ek dhoilla óiye de óile, aiyó, sáñza zendila dibar asé, héndila háibolla toiyar asóm, razi asóm. Lekin Cékul Hadis Moulana Jubair sáb, ibá añárar matár tas, muhaddes sáb. Añára ibáre galali gorón añárar cánor mazé nái, yían. Híbaye yó añáráre bicí izzot kodor goijjíl. Añárar baforé yó bicí izzot kodor goijjíl. Añárar bafe yó Moulana Jubair sáb zibá asé, íbaré bicí izzot kodor goijjíl. Ekku fúañti Háñcrotar mazé fonná foráiye de héndila manúic. Kintu aññí fonná foijjí de oinno zagar mazé. Te ebela zibá Moloi Ali Juwar asé, íte óilde cóitan manúic. Híte Háñcrotar mazé eén uggúa manúic nái de, hoziya no goré de héndila uggúa manúic nái. Zibá Malaysiar mazé táke de Mastor Muhammod Alam, aijjó ham fuarar, ibár loi goijjé hoijja. Bokaboki héndila goijjé. Zibá ar uggúa Moulana Asudullah sáb, Háñcrota lama farar, ibáre yó goijjé. Zedún Háñcrotar manúic giya Saudi Arabor mazé asé riya, Híbaye bicí hoziya goijjé dé héndilla rekód ókkol beggún añáttu fúnor mazé asé. Incálla onorá sóbutor sáñte deháiyum. Ibá óilde bicí fítina ola manúic. Ibá eéñte moloi lokób diyé dé yían thík asé. Ibá moloi ne, awam ne, maistor ne, baal ne, ki aññí kiccú nosiní. Maincé siné ne nosiné yían aññí hoi nofarí. Kintu híba moloi óile endilla naák hotór mazé ettór elzam ekkán ar ekzonor uore tulí di nofarí. Moloi sáf ókkolor ham óilde bálaye húkum, buraiyetté ruká. Ibár ham óilde maincólla keéngorí hoziya lagai di farim, ibár ham óilde yían. Hétolla bóli hotá yó lamba ói zargói, bidiyó onorá zaga mutabek foóñsai diba, céaring goríba. Yahá tok ke añárar Cékul Hadis Moulana Zubair sábor hañsé foijjonto zafan onorá bidiyó céaring goríba. Hás gorí udóngor báiyain, onorá zará añáre talac gorór, onorá aibáribá, aññí Pinangor mazé táki, onorá húde zolai faribá, incálla. Ar onorá bidiyó faile onorá mehérbani gorí Moloi Zubair sábor hañsé foóñsai diba. Zibá Moloi Ali Juwar hoór, ibá óilde uggúa dúkabas manúic, cóitan manúic ibá. Ibá ende moloi namor mazé nam asé dé, ibár bútore kessú nái. Ibáye añár sóbiré hondilla goijjé, ehón tuáñráre deháiyum, moloiye iín goré dé né. Moloi óile ibáye endilla hóraf hóraf galali gorí faré dé né. Añár mesej híbaré diya asé already. Hí galali goijjé né nogorí, híbaré social media mazé sári tohó. Híbaye galali goijjé dé sóbi aññí onorár muúntu clear goríyum, incálla. Añár hotá óilde eddúr. Aññí honó moloi sáf ókkolóre uldha sidá hoói dé hér bútore no, moloi sáf ókkolóre aññí bicí izzot de kodor gorí. Añár baf húde moloi. Buzí faijjó bóli acá gorír. Ebela zibá ite Moidana farar Saleh fua Moloi Ali Juwar hoór, ibár hotá onorá fúno. Foóila cúrur mazé íba moloi sáf manúic. Íba moloi sáf manúic óile moloi sáfe iín goré dé né tuñí soó, onorá soó. Añár sóbi ekkánoré bút lagai di, kuin lagai di, endilla goré dé né, cóor lagai di, endilla goré dé né. Iín moloi sáfor cán né, iín moloi sáf ókkolé goré dé ham né, náki bañle awame goré dé ham? Awame goré dé ham moloir áitor mazé aigiyói. Mehérbani gorí hañccurotar manúic, udóngor manúic, endilla manúic iínottún bicí dure tákiba. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to uggwá Rohingyar uggwá háram mori dóri aiyé. Udóngor uggwá háram mori. Udóngor. Tuáñra moloi hoilé hoógoi, aññí moloi no hoi. Aññí kúb bái buli tare. Buijjó né? Ite itar hálot hás gorí udóngor hañccurotar berla manúic beggún zano. Ite bóle ya bajek bajek. Tamatar madrasa fata hoór uore babot dina dec. Bangladecor mazé itattu. Hé? Allaye nizor otonotti hijrot gorí arekká zagar mazé zaite hoiyé de, ar mazé ki madrasa badi are duwa zibon zabon táite hoiyé. Náki na to zare juddó yare nizor Arkan decot mazé, nizor otonot mazé aibólla buli kucíc goitté hoiyé, mehénnot goitté hoiyé. Allaye goitté hoiyé ki, goitté hoiyé kiyór mehénnot, tuáñra goró kiyór mehénnot. Hoto wazar ne hoto wazar rengit diya dahái dilo. Malaysiar mazé hon hon gorí duwa dahái dilo. Itar aile tiya dibolla aile. Tiya, tutar mala, fara kendar beci asé ere. Yara suwa beci asé. Hé? Yián óilde añára Cékul Hadis Moulana Zubair sábore galali goijjé de híbar mesej. Yián loi, añár sóbi yián loi, aró diyán sóbi asé. Tarfore de asé e mesej yián, zibá, e mesej yián diyé de, zibá Moloi Ali Juwar hoór Modina farar Saler fua, ibáye diyé de. E mesej yián loi, ó gail diyé de mesej yián loi, añár sóbi loi sharing goijjé de ri social media mazé. Ela íbar hotá yó fúni só, zibá Moloi Ali Juwar hoór, íbar hotá fúni só. Hás gorí Malaysia asé de bái, ibá, ítara asé, yián taki gorí diya. Ibá de Moloi Rahmatullah Cina, ar de Fodda Moloi Rahmatullah buli sine de manco. Moloi Rahmatullah fua, Anis Moloi hoiyé fua, ite, Osman ibá, itiya. Ítara de mor de asé, Malaysia mazé bekkún fua, hóbor faibe. Hás gorí de Malaysia asé de óile, onora asé Moloi Rahmatullah fua, Asura tar, Anis Moloi. Yián óilde Moloi Ali Juwar zibá asé, híbar rekod, híba viral goijjé de. Thík asé, ebela onora añár zuban nam fúno. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, cukriya bái. Na, na, mamala óiye de ki hoibar no bái. Mui de asé, hín de asé, hono maincóre mui attack goron diyo nai, hono maincóre gail diyon diyo nai. Añárar ham óilde ki hoibar ne, bái, bái. Nize keéngorí re decor mazé zaibar zone añárar beggúnor kucíc óilde yián. Añára furi háñci háñci zuri dibar zone. Te añárar hotá óilde fura koum ettefak ói ham goró. Maa boin duk far, tarare modot goró. Añárar ham óilde yián. añára aiccí bidecor mazé, tarár nam beci gorí solir. Hókumot abar bole manúic, toi moloi ki nam hoiya, añí óbai híbare tók de fottónot dikí, decót dikí, kómot de no dikí de bái. Híba yó uzu banai de, híba ki añí gat de no dikí. Endilla uggwá manúic. Híba yó añáre no dikí, añí híbare no dikí. Híba yó añár loi honóttor mazé mobailor maiddome hotá hoi de nai. Yián óilde añár message. Udongor uggwá manúic, fuañijja fua, ekku mato banna baijjí, híbaye añár loi contact goijjé, híbare buzai de, híbare hoi de. Te bad baki ehón onorattú zuban try gora foredde, zuban eddilla óiyene saa foredde. Ziba gail diyé de manúic íbar zuban loi, añár zuban loire eddilla óiyene saa foredde. Onora fiti no fúno, ziba gail diyé de manúic íbar record. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to uggwá Rohingyar uggwá hóram moni dóri giyé. Dóngor uggwá hóram moni. Udongor, tuáñra mone hoile hobo, añí mone hoile. Añí kúb bála buli tare. Buijjó né? Toi ei bitte, ei tar hálot hás gorí udongor háñcor dá berola manúic beggúne zano. Ite bole ya bajek baite. Dóngor dóngor madrasa bana bor uçá bafo dina dec. Yián óilde gail diyé de manúic íbar record. Añár record tela fúno. Zai, añára beggúnor kucíc óilde yián. Añára furi háñci háñci zurite baijjó na. Te añárar hotá óilde fura koum ettefak ói ham goró. Maa boine duk far, tarare modot goró. Añárar ham óilde yián. Añára aiccí bidecor mazé, tarár nam beci gorí solir. Hókumot abar bole manúic, toi moloi ki nam hoiya, añí. Ebela eddur óile onora zuban loiyóre buzí faribá, añár zuban hondilla, manúic gail diyé de íbar zuban hondilla. Yiántu buzá, buzí baade onora malumat gorí baade, buzí sinti baade, onora dile dile goríba de ki, íba uggwá hóraf manúic, zibá háñccotar Modena farar, zibá Moloi Ali Juwar hoór, íba uggwá hóraf manúic, íba uggwá cóitan, íba uggwá boro cóitan, íba dúkabas manúic, íba batfar manúic. Yián tuáñra nizoré nize dilot aníba. Kiyólla buli hoilé, íbaye dúkabazi goijjé koum loiyóre. Yián fura koumor muúntu sábut gorí diyóm de mui. Ar híba moloi buli hoór, híbar galattú ki noillé onora fúni saiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum bhai. Moloi Ali Juwar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ite uggwá bála manúic, alem buli hoór, alemor galottún endilla niyole de, náki awamor galottún endilla niyole de, onora fúni só. Ibá moloi sáb bóle, ibá moloi niki onora nizoré nize buzí soóna. Kintu ibá message añáre diyé de no, ibá Saudi Arab uggwá maincór loi hoziya goijjé de. Fúno, yián. Ar bóle ite e Moloi Ali Juwar zibá hoór, ibáye Saudi Arabot táki añáre maribólla thiañ foicá zedún hósta gora foribó, zedún hósta gora foré hédún goríbo añáre maribólla. Te aññí sual gorídde, Moloi Ali Juwar sáb, tuáñre, añáre maribólla tuáñtte hédun thiañ hósta gora noforibó. Añáre maribólla thiañ hósta goríbo de hín, Bormár mazé ID kemp banaiyóre, giya Mondur uittole lákku ansa kemp baindé de hére, 2000 ottú 3000 manúic bondó gorí raikké. Ehón manúic ín háite lóti bicí dukkót, bicí ocántit, hái nofarer, kela gas gañçi gañçi hádde. Ín kela gas furaiyóre ya maincótti dhaidiya beram ói manúic tal tal mori zargói. Please, tuáñre request, añáre maitto di foredde hé thiañ wáloi, one hére sole boska loi do. Yián bicí aijoror ham, yián bicí suabor ham. Tuáñre cóitane dú habasor mazé félai di, cóitane, cóitanor dú ham mazé félaiyóre, tuáñre edún asú asú gorá bad de. Cóitanor dú hati basiyóre, tuñí emarjensi zoruri goríyóre, añáre maitto di façáibo de, e thiañgín Arkanor zobinor mazé mozulum maa boinaindólla foóñsai do. Añáre maribólla thiañgín hóssa gorá noforibó, buijjó né? Añáre zodi maitto aiyóre noilé, thík asé, tuáñr thiañgín ek lombóror mazé loss óibo. Dusára, ze manúiccín añáre maitto aibó, e manúiccínor safety security no táibo. Etolla, please, request. Ze thiañgín loi añáre maitto di façár buli hoór, E thiañgín Arkanor zobinor mazé mozlum maa boinaindólla sódka hísafe goró. Tuáñr maa baf mori giyói, tuáñr maa bafolla sódka zariya goró. E cót duk abas ham inottí dur ói zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken aso, hai, ko, Sáñti sáñti udong ma sáñte, Musolman ukura gon no, Mog ukura banai diyos. Ya Musolman ukura ba giya hái no faros. Há? Musolman ukura zin asé, inottú tui bout diyar hái no faros. Ek kudur madrasat, há? Or hatar nuwa suribi, ar ek kudur hore, hatar mu masjidot. Tuáñr óilade moloi bolte hotá hoil, sorkari moloi, dorhari moloi, tuáñr óilade sorkari moloi. Buijjó né? Tuáñr dorhari moloi no. Há? Tuáñr sorkari moloi. Iín óilde ze manúiccúa gail diyé, hé manúiccúar mesej. Ebela añár mesej onorá abáro fúni só, ek dóilla óne saitá bana. Modina Bazar, na? Moloi Ali Juar buli ibá na? Moloi Ali Juar ne, Moloi Ali Juar, Moloi Ali Juar mani Modina Bazar Ali Juar eriya. Te ibá Saudi Arab táke. Te ducmoni hásil goittó sai de bái. Oke na, oke na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí bái, Malaysia, zara Malaysia, ere kutta zubai diya, tuáñra mone mone hoó, añí no hoó. Buijjó né? Ite óilde kutta zubai. Buijjó né? Ite bole ere Malaysia na manúic tiya tuli bolla modara sala rengit tiya hotiya hotiya lage tar baf. Iín óilde gail diyé de manúic íbar mesej beggún. Toi añár mesej onorá iín barbar duare fúnaidde kiyólla ek dóilla no saitó. Ek dóilla óiye de óile te baade buzí faribá. Ek dóilla no, ek dóilla no. Uggúa maincé diya mesej diya noile duniyan ek dóilla óibo. Zuban. Ya manúic íbar mesej ek dóilla, añár zuban ek dóilla. Yián te onorá buzó. Ó manúic íba zibáye sharing goijjé, e manúic íba moloir namor mazé doijjal uiththé fán lager añáttun. Zibá Háñccurótar Moidana Farar Moloi Ali Juar hoór ibá. Hás gorí Háñccurótar udóngor zedún Rohingya báiyain ókkol asó, onorá e Piyasan Abas, e cóitan ibáttun onorá bicí dure tákiba. Ibá boro cóitan, onoráre e cóitan ibáye bicí ankorib thaimor mazé duk habazir mazé félai faribó. Hétolla onorá endilla cóitan ibáttun bicí dure táiba buli acá gorí. Video lamba óiye, ar part asé. Íbaye hondilla hóraf hóraf galali ókkol goijjé dé. Íba moloi buli hoór, e molor galottí kiyólla endilla awaz ókkol niyole. Yián onorár montí dusra part or mazé aái zaibo, incállah. Video gom laiggé dé óile social media ugure sharing goijjó bái, like, comment kessú gorá no foribó. More onorá beggúne sino, Facebook, YouTube, TikTok, aga agura more lot fo onorá. Mui yó ódode onorár dóilla uggúa bái hísabe, Malaysiar mazé tágom de héndilla bái. Yalla, thík asé, tóile beggún bála bura maf gorí diba. Allar waste video are sharing goríba. Yahá tak ki añára Sheikhul Hadis Maulana Jubair sábor hañsé foijjonto zaban, onorá video sharing goríba. Hás gorí fura Rohingya zati endilla duk abas, cóitan, jahel manúic inottún bicí dure tákiba. Zibá Moidana Farar Sali Ahmodor fua, Moloi Ali Juar ne, náki Ali Juar ne, náki Ali Juar ne, ki nam hoi no fari, eñte maincé Ali Juar hoó, baade Moloi hoó, añí aziya lóti clear gorí félai de, íba Moloi no, íbare añí Moloi no hoiyum. Moloi loi sóttu haçi di féliyum. Moloi ókkolor nam dóriyóre, íbare Moloi hoiyóre nam mataile, Moloi sáb ókkolor izzot félai diye fán óibo. Moloi sáb ókkole endilla di lombori ham gorí no fare. Moloi sáb ókkole endilla hóraf galali gorí no fare. Mane ó bái, étolla añí íbare Moloi loi sóttu haçi di, Moloi Hókkani Robbani Moloi sáb ziín asé, iín añárar matár tas. Añárar matár tas. Sób somoi añárar bukor mazé, sinar mazé táibo de Hókkani Robbani alem ziín asé. Iíne alemor namor mazé di boro boro duk abas ókkol boinne de iín. Zibá Ali Juar hoó. Hás gorí onorá Háñccurótar manúic, udóngor manúic, ze honó Rohingya zati ítar face face tákile onorá bicí fúñciyar tákiba. Ibá óilde duk abas manúic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.